Bolba bilongen rakangjok chingni songode. Dakemingna ia jokisa jokaijokmo ia bol. Dakemingna iano matchu ka·achimna. Ja·an side bi·jetachim, bi·jetachim dako matchu rasong gnang jokkuengamo uan cha·ame dongkuenga. Bilonga ne, balwade bilongade, ia bol bi·jok aro rama gimikan bang·a bol bi·ade. Da·o niangkuba mai dakgipa obostarang ong·a. Ia nok samba aro nokchiba soksrangjaesa namaijok. Bol kan·dik kal·esa. Aro ino matchu ka·achim. Matchude bi·de bi·jetapa indakomba name dake bilsujakonmo. Cha·ame dongna man·kuenga. Berarangan pakrakpiljok. Nebot. Aro maimairang nosto ong·anga. Da·o mesokatgen. Ia skotna rikgipa iaba bi·chipgaljok. Aro indakemna, ei, ua nikate toilet. Ia toiletba balwa kakangjok. Aro ia bathroom. Bathroomba bilongjok. Ai, uaba ge·samo, ripengrang niatabo iaba bathroomchim. Ia bathroomba pakrakgalangsrangjok. Dakpile bang·an nosto ong·ataniko man·jokne, da·al balwa rakaniode. Aro iane, ripengrang ia obostako nibo. Ia wall bera ka·achim nokna. Pakrakgaljokmone. Ia nibomo, iaba nokba, ia tin, maiba achim kaka achim diba, ia a·bachengmitingo maibaramo. Uni a·selo nokde namkuenga. Namanide ong·jajok, tin gilsade nosto ong·jok iaba. Dakpile na·songchira balwarang bilongo bilongja. Chingode kra gitan bilongangjokne.